Nabuang mo siguro ka, boss? Boss, pachinsa wheel ko? Oh, pwede na, boss. Sa wilay mo, ah. Ay, say barato nyo ba, boss eh? Natay tag, tuporte na po ito ite. Nawel. Walay, mas barato-barato, ana? Brato-brato. 220. Brato pag yun mo, ha? Barato pa dyan. Ano pinakabrato nga, Wel? Pinakabarato nga wheel. Ah, sige, boss. Ah, kuha lang yung balikan. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ah, balik lang, boss. Ikaw, man, boss. A few moments later. Boss, umana ako motor, boss? Okay na, boss. Gamay lang mo ka sipo. Madi, wala ni naubsa, no? Gamay lang kay Kuwil. Wala nga, ano, ito mo na, boss? Yung ka, Kuwil, na pinakabrato. Mingon bitaw ko nimo na. Yung suwil ang bitaw, Will, tadjes. Nabuang mo siguro ka, boss?